from verse 7 to verse 8. Okay. Yes. Thus says the word of the Lord. Suddenly an angel of the Lord appeared, and the light shone in the cell. He struck Peter on the side and woke him up. Quick, get up, he said, and the chains fell off Peter's wrists. Amen. You may be seated. Nous sommes dans le livre de Job chapitre 2. We're in Job chapter 2, verset 5. Verse 5. Thus says the word of the Lord, but now stretch out your hand and strike his flesh and bones, and he will surely curse you to your face. Genèse chapitre 2, verset 22. Genesis chapter 2, verse 22. Then the Lord God made a woman from the rib, and he had taken. Then the Lord God made a woman from the rib he had taken out of the man, and he brought her to the man. Alléluia. Amen. Le petit thème de ce soir, the theme of today, est intitulé comme suite, is titled like so, la côte, the rib. Alléluia. Amen. Tu peux parler à ton voisin. You can speak to your neighbor. Dis-lui la côte. Tell them the rib. The rib. La côte. The rib. Je n'ai pas entendu. I never heard you. Maman, tu n'as pas dit. Mama, you never said to him the rib. Say the rib. Say to your neighbor the rib. Alléluia. Amen. Nous allons parler de ça. We're going to speak of it. Nous sommes en train de parler sur la délivrance. We are speaking about deliverance. Amen. Amen. Mais j'ai compris une chose, bien aimé dans le Seigneur. But one thing I understood, que quand nous parlons de la délivrance, that when we speak of deliverance, c'est que nous voulons voir l'Église, what we want to see in the church, s'épanouir. It's spreading. Alléluia. Amen. Maintenant, écoute une chose. Now listen to one thing. La Bible dit ceci. The Bible says here, Dieu a créé toutes choses. that God created all things. Il a créé aussi l'homme. He also created the man. Mais Dieu a constaté que But God said that. l'homme n'était pas aussi erré. He made it so that man was not happy. L'homme s'est emprisonné lui-même. The man imprisoned himself Dans la prison de la solitude. in the prison of solitude, in the prison of loneliness. Alléluia. Amen. Il pouvait voir les lions, He could see the lion. les éléphants. He could see the elephants. Il pouvait voir la vertu tout autour de lui. He could see everything. What Mais around him. l'homme était toujours triste par sa dernière. But the man was always alone and sad. Oh, en créant l'homme, In creating man, Dieu pensait que God thought ce dernier, that day, alléluia, ce dernier va nous rendre gloire, grâce. that would give him glory, Mais grace. cependant, l'homme était toujours frustré. But even though the man was still frustrated, Tout le jour, l'homme était toujours dans un état de distress. so in every day, the man was still in a state of Avec distress, sa main au chou comme ça. with his hand on his cheek like this. Alors Dieu a compris. So God understood. Il dit non, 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 non. He said, no, Je dois délivrer cet homme. I must deliver this man. Je dois délivrer cet homme. I must deliver this man. Il s'est retrouvé dans une situation là où il ne pouvait pas sortir. He found himself in a situation with no escape. Alléluia. Amen. Et Dieu a dit ceci. And God said this. Il faut que maintenant que je lui fasse une œuvre semblable. It is now that I must make him a similar being. Alors comment est-ce qu'il a procédé? So how did he proceed? La Bible dit, The Bible says il a fait endormir l'homme he made the man fall into a deep sleep. dans un sommeil tellement profond. In a deep sleep. Et il est venu. And he came Il a pris l'une de ses côtes. and he took one of his ribs
Et il a fait une être semblable. And he made a similar being, Qui est Ève. who is Eve. Alléluia. Amen. Or, quand apôtre Pierre When Apostle Peter était dans la prison, was in the prison, l'ange est venu. the angel came. Il n'a pas touché Pierre à la tête. He did not touch Peter on the head. Il n'a pas touché Pierre à l'épaule. He did not touch Peter on the Il shoulder. n'a pas touché Pierre au pied. He did not touch Peter on the Mais il feet. a touché Pierre But he touched Peter sur ses côtes. on his ribs. Jesus. À la croix de Golgotha. On the cross of Golgotha, Quand Jésus when Jesus subissait was crying, toute l'oppression de la part de l'ennemi. when he was experiencing all the oppression from the La enemy, Bible me dit ceci. the Bible tells me L'un des soldats one of the soldiers s'est approché à la croix went to the cross avec excellence. with excellence. Qu'est-ce qu'il a fait? And he asked him, what did Il a he do? percé Pierced les côtes de the Jésus. ribs of Jesus. Et il y a eu l'eau qui était And he coulée. saw water coming from Et it. c'était l'eau de la vie. And it was the water of life. Pasteur fidèle. Pastor Peter. Donc, il y a un mystère So there is a mystery dans la côte. in the rib. Pour que la délivrance soit totale. And for deliverance to be Pour que effective, la délivrance soit efficace. for deliverance to be strong, Cette délivrance that deliverance n'a qu'un seul chemin. has one path. Et ce And chemin-là, that pathway c'est la côte. is the rib. Mais qu'est-ce que la côte? Now, what is the rib? Oh my God. Mon Dieu. La côte, c'est la femme. The rib is the woman, Et la femme, c'est l'église. and the man is the church. Lorsqu'on parle de l'église, When we speak of the church, bien-aimé dans le Seigneur, beloved in the Lord, on voit déjà la délivrance. we always see Parce que deliverance. Daniel avait dit ceci. Pastor Daniel said this. Alléluia. Amen. On lui a posé la question. We asked him the question, On dit, mais pasteur, but they asked, comment est-ce qu'on peut avoir dans l'église how can we have in the church des hommes et des femmes men and women emprisonnés imprisoned dans la prison satanique? in satanic Comment prison? expliquer cela? How do you explain that? Alléluia. Amen. Et pasteur Daniel a dit ceci. Daniel said Que cette question était réfléchie. that question was thought of. Alléluia. Amen. Maintenant, No. je te donne l'idée de ce que je vais parler. I give you the idea of what I'm Pour going to speak faciliter about. les choses, To make things easier, je vais maintenant entrer en détail. I'm going to go in detail. La Bible dit, The Bible says, Dieu a pris l'île de côte God took one of Adam's ribs et il a fabriqué Ève. and he made Eve. Adam s'est réveillé, Adam woke up il était libéré de la solitude. and he was free of Lorsqu'il a loneliness. vu Ève, When he saw Eve, Adam a célébré. Adam Pour celebrated la première fois, for the first time. Adam était joyeux. Adam was happy. Et Dieu pouvait voir cette joie And God could see that sur joy le visage d'Adam. upon the face of Adam. Alléluia. Amen. Et la Bible dit, The Bible says, après quelque temps, after some time, it come to pass. Et le suddenly diable that the devil était mécontent. was there. He wasn't happy. Because Adam était libre. Puisque Adam was free. Et le diable cherchait comment faire rentrer Adam dans la solitude. And the devil was looking to find a way on how to make C'est Adam comme alone. ça que le diable est venu par rêve. That is how the devil came through. Qui est l'église? Who is the church? Le diable est venu. The devil came Il a compris que and he understood pour faire tomber Adam, to make Adam fall, je dois collaborer avec sa he femme. must work with his wife. Pour faire tomber l'église. To make the church fall. Oh, mon Dieu. Vous savez bien aimé dans le Seigneur, You know, beloved in the Lord, chers serviteurs de Dieu, dear servants of God, ne commettez jamais cette erreur don't ever make this mistake.
d'évoluer dans le ministère en laissant maman derrière. To grow in the ministry, but leave the mother behind. Non, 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 non. Il faut évoluer, monter avec sa femme. You must grow with your wife. Parce que la femme, c'est une force. Because the wife, she's a force. Amen. Amen. J'explique maintenant le rôle des côtes. I'm explaining now the role of the rib. Le rôle des côtes sur le squelette humain. The role of the rib on the human skeleton. C'est former la cage thoracique. It is made as the cage of protection. Pour protéger le poumon et le foie. To protect the lungs and the heart. Did you understand? Amen. C'est ça le rôle That is the role des côtes. of the ribs. C'est-à-dire ça forme une cage thoracique. It makes a cage Pour que le cœur ne soit pas touché. so that the heart is not touched. Pour que le foie ne soit pas touché. So that the lungs are touched Par les éventuels chocs de l'extérieur. by exterior shocks De l'extérieur. of the outside, exterior shocks. Il n'y a pas de choc de l'extérieur There are no exterior shocks qui peut affecter ton cœur aussi facilement. that can affect your heart so easily Parce qu'il est protégé because it is protected. dans cette cage thoracique. That cage of protection, that rib cage. S'il faut que le cœur soit affecté, If it is that the heart il is faut que disrupted, le problème commence à l'intérieur, pas à l'extérieur. then the problem will start internally, not externally. C'est ça le rôle des côtes. That is the role of the ribs. Maintenant, lorsque tu viens à l'église, Now, when you come to church, ça veut dire it means tu viens dans la cage de protection. you're coming in the Il cage. n'y a aucun pouvoir de sorcellerie qui peut t'attraper aussi facilement. Parce que ta vie est cachée. Regarde, My God. dans cette cage thoracique, In this rib cage, on ne peut pas parler des démons. we cannot speak of On ne demons, peut pas parler de la sorcellerie, We des cannot blocages, blockages, des célibataires Single. dans l'église. inside Tu the viens célibataire aujourd'hui, If you are single, demain tu dois être délivré tomorrow de you ce are célibat. not perfect, but you feel that singleness. Tu viens stérile aujourd'hui, You are sterile today. demain Tomorrow, tu vas mettre au you nom. must give birth. C'est le Dieu que nous servons. Because that is the God Le we Dieu serve. des petits contacts. God of 10%. Ta vie est libérée. Because He frees. Ta vie devient cachée Life becomes dans la cage inside the rib thoracique. cage. Your life is hid inside the rib cage. Alléluia. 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 Alors, Dieu a fait toutes les choses So God made all things avec calcul. with calculations. Les détails comptent beaucoup The details dans les of choses spirituelles. spiritual things. Pasteur Daniel, Pastor tu Daniel, n'as pas besoin you don't des need généralistes. generalize. Non. No. Lorsque tu marches avec des généralistes, When you mark with generalize, laisse-moi te dire, let me tell you, tu rencontreras toujours des imperfections. you will always meet Oh, imperfections. notre Dieu, c'est le grand spécialiste. Our God is the greatest perfectionist. Perfectionniste. God perfectionist. Alléluia. Mais lorsqu'on connaît en général, But when we know in general, on commettra beaucoup d'erreurs. we'll make many mistakes. Ça est l'homme oyo yebi. Do everything that you know. Alléluia. Alléluia. Maintenant, c'est comme ça que So it's like je this. te dis que la côte I tell you, the rib représente l'Église. represents the church. Lorsque tu viens à l'Église, When you come to ta church, vie est cachée. your life is hidden. Alléluia. Mais qui fait tomber l'Église? Now, who makes the church fall? The ministry can start good. Everything is running smoothly. La ministère peut Alléluia. être bien. Oui. Mais écoutez maintenant. But listen now. Parce que nous sommes dans la cage. Because you're in the cage, in the rib cage, Il n'y a aucune force de l'extérieur there is no exterior qui force peut nous that secouer. can shake us. Alors, passe à finir. Pastor Philip, L'Église
devil to make the church Il poor, infiltre maintenant l'église. he must enter the church. Il infiltre l'église. Infiltrates the church. Alléluia. Amen. Lorsque le problème commence dans l'église, When the problem starts inside the vous allez church, voir que l'église commence à se déséquilibrer. you'll see that the church starts to destabilize. Comme je t'avais dit, que le cœur est caché Like I told you, the heart is dans hidden la cage thoracique in the ribcage de notre squelette. of our Il n'y skeleton. a aucun problème. Il n'y a aucun accident de l'extérieur there's qui no peut problem. aussi affecter les cœurs facilement. There's no exterior problem that can Mais le hurt problème the heart. commence ici. But the problem starts here. Donc il avait beaucoup de problèmes So there were many et problems. ça fait ainsi que son cœur commence à gonfler. So it made so that Il avait beaucoup de was stress, donc c'est à l'intérieur. there's a lot of stress. It was internal. Amen, amen. Amen. Alors, bien aimé, Amen. on ne nous infiltre pas. Beloved in the Lord, don't let them infiltrate us. Si l'église tombe, If the church tu n'as plus falls, de protection. you have no more protection. Comment est-ce que tu peux te réjouir How can you rejoice lorsque les gens ne viennent pas à when l'église? people don't come to church? Comment est-ce que tu peux te réjouir How are you able to rejoice lorsque les gens ne donnent pas de francs? when people don't give Mais you? Dieu aussi l'aide de nous. But God also, Comment est-ce qu'on peut évoluer? how can we grow? Le problème